Sini tiprasa ni bisingono nasre laike belaikeno sitra nasre laimani lukjakogo. Aba hainyo kok tuma kaisao kasai phaika nukhung kaisano naslima bagi jangkha eba tamoni kebeng mung tongi bangkha 350 ta bufang dasa rabar tani rikha hortani horo samol deborma mungei khoroksa o rabar bagan khainyo nukhung chalogui tongnai basabati pori tongjanai ni kok tomamkha sipahi jola hangkor bising khobjaknai jompui jola gulirai kamini samol debormani rabar bagan hortani horo sebabo ongkha bekha sitrawan sunai rongno ongkhana bini aji mungno nugui tongmanlia rabar tani rekha o tanjak rabar rongno nugui fungai rabar rana thangino muktibe kuplongni nangkha tako samol deborma tai bini besarok obahai samung sabok khlaiman nei boro sengjak pro bo keboni bumung saiman japhano naslenai rok chini dofani bisingo belai bango tai on naslemani bathai tumuno kebono derana ningake ang khoroksa tiprasa deramani bai pura tiprasa bosuno derawi tongo obahai sitra wan sumung bekhani khibiasa tiprasa hamkrai ing manglakhnai tai obahai tomung chamung bai babusa phasing rabar derawi tabok buskang tai rai manglakha aji mungki sai thangsinai nok rukhung hamyang thangsinai tai bini bobai kerengjak tongma samung tanroni aji mung khaijagi thangsinai aboni bagini mokoli moktoi kalaijak takok samol debormani kharanje chini buddho deborma kokma thunani report ti prana tongnai khapangni takok tai bukhusong sung khanya hai tini kha khamjangnai kok tabuk sung ekdum rabar bagan bisingo mura sakabo basajak tini takok khoroksa tabuk sung phaisok bajangka gorilai kami bo phaisok bajak takok khoroksani rabar bagan tini horsane horo sungoro phaibo nuk phacha sirokjak rachikjak dabai choljak amtima sunuk phaisu tabo sung on no phangmalik bai kok saina len takuni mung sagati ta mungkha mane bu mungkha obicharon debroma tamu khelen khamo ase belake rabar dok sirokjak thangmaka tabu bango tamoni sasenai tini besa ai rabar apni phaise u suguma sai thangai sok te sahoro ano ke sok saho kada oi kaka ni rabar beng sirokjak ni sawang ka ba ya ba heng kata ko ke na phemle ko go ni ba bang sirokjak busuro bu pharo mo ke sirokana 300 ka bor 300 upor 350 kana 350 ka bo ke nang omo bai mane rabar mo boni chai tong te tang khane no busana pore busukno pore ro tabo rangdam khane no ombani bibang nok nok ko soli e ya hai ke ta hai ro tau masaro ko busuro omai ai ko 사초도 하도록 파요. 아바 했다. 무슨 간이로 가져노. 어로 간이 그 도스 간이 동블레. 바로 소다 무슨 가져 동고. 아분 비신 거 부스러 보고 커팅이구나. 방 커팅도 있고 방 커팅도 umuro baikha nabaro sabaika heng kata tabuk se 350 kanai 350 ka kau kangke abo tabuk norok thanarok ke sada satam abo tu besarok salani ni sai jong ka bang tam sene ang kun sasimle ang matlas mali yang kebo bai sutro ba sabu tongne ba sutro de kebu kure wala sutro abo bakong tam salanya paro bojes pun kok khalanya kisa kok the thui pun salanya abo boja ani jibonon bong no nai no aba hai din pakai aba hai ke dunia hi pai khum la sala aba hai ke tong lai sari ke bo no skanda khoro sare digi u bunya yang sare digi daran to sare digi bunyi ani no sim bah ke line ke rai phika abor sinejak ni ranalla sari nini bufang simi ani simbise nini gana ro gotai bunyi kajak ro bunyi nosto keni tongi yang basung keni bunyi rakhata kisa hora ba rakhaba abo nini bobo rakhna ta abo hai iya si sare digi ani o bunyi ani ko mura simbise ma hai bile ain baba sare digi bunyi ani simbise oro ani sim bahke siunya rakha no tabo nang mo hake tamjamoni abo mane kisase da subasoro samni thani khairong na khagi ni kon samno sanai lang tamni sanai abater no samno sanai babo tabo sarkar tong marong no phana kisase subato mana abrong no tam babo bahai ni abon te ang tam sai jile tabo rekhaba sarkar rjakha tamu saisine hna ang noi om basino khonsol indu khonsole tong ka bang tam khaisina hnu tabo
reba rozaka reka paikya ad box tam prung tang khanye no ang Kojun aro family no an chala mak tham chala mak tham Omen rala mana chai tong ta tang khanye mong sagar ini tam obisron da baro besar tinjona to tinjona to kami ke boja ke kle gulirai barinta guli re para ka ba bitu chandra para